Boleh, boleh, boleh. Belum naik. Bah meukeusap bumbu ilèe. Ke, nyang ka mita arang trép cit. Bagah bumbu nyan, bah. Bagah habéh tu. Ya. Juga bah meukeusap lé. 10 saya. 2 kilo 10, Bang. Ya. Ricky. Paling bisa kurang saya bilang. Awak tak jengok. Mana nyang tu? Saboh-saboh nyang tu. Bina ko je, Bang. Barai apa? Hantam terus. Ambil, ambil nanti siap. Berarti ya, hantam tu habis. Apa lagi ya, Bang? Karena dibungkus pakai daun pisang. Jadi dah 50 kilo baru tiga kena. Hei. Hei. Merepet si Awi baru sekali katanya. Baru tiga kena. 50 kilo idéh kena. Baru lumah je kena, anak lumah. Kayak rame, rame ke jaku no. Anak deh ikan. Merepet Abi, baru siga bah kena kamera.